Otutu dihlobo tonke liphelele semunyu sonke sivile buhlungu ngekuhamba emoyeni kwaleliqhawe ingako Nkosi yami dihlobo nebantwana lithi livi ngawulile ngalendlela le hembe kulilwa njani kani gogo ubani nje umfathi lo ngathiniseka lapha zaququmuke na wenda ngalendlela gogo wani kulila nguphi gogo ngoba ngimfundzisa wena mina maye wena ungilaleli angithi ngishitsho ekuqaleni ukuthi lana ukhuluma na uthi botutu lo kukhona lo unako lo ngiyakuva gogo ngiyakuva botutu bantu abami lo kithi njengalo sihleli lapha phansi siyaququmuka ke sibogogo kuzela abantu bato utsinzeka shiya ke qala phansi botutu Nkosi dihlobo tonke bantwana yemntana phela emva kwelibitwa kuna emva kwelibitwa kuna hayi gogo hayi gogo botutu lithi livi gogo akusebenzi ke lento leyo gogo lento ngichamisa yona gogo wrong le uyobukisisa ngabantu lembili gogo phandle nawe ungafuni ke lokuyolila kahle le gogo kumenye bafundise original wena ukhomisa lento emicuba le hayi gogo hayi abafundisi labamenyiwele kuyo umuntu lofuna kulila nje akamenywa abafundisi kumenye ke bafundisi gogo labakhulu bafundisi original bengine bafundisi mina kulomthandazo la ekhaya kuthe nje lokwaye siqubu yendzaba kumenywa le gogo akufuneka umcuba la akamenywa lapha lento yabo major lena ayikamenywa gogo le kumenye thini bo reverend archbishop lento yabo major F lena sele pass lento leyo gogo kuphi ke njengoba bengise ngiyakusithi yami nokufundisa yakulila uyehluleka wena kude gogo uyifelile interview wena hawu kuhluleka wena nje kulento lenemandla botutu bantwana imtheni ihlangana yonke yemibili sijabukile sonke Nkosi yami nako ke kulila nakabhala umpostoli Pawulos athi konke kunesikhathi sakho uyakhohlwa mani hembe sala la ungayina lekulileni gogo umuntu wemona ngiyamathi mina